Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, lideradu Rogério Tiago Lobato, tersa ne'e realiza tomada de pose ba eis-jornalista Rádiu Televizaun Timor-Leste Empreza Públika, RTTLP, Paulino Marques, asume kargu nu'udar jestór sub-rejiaun Pasape ba mandatu tinan 5, husi tinan 2024 to'o tinan 2028. Eu, Paulino Marques, juro por Deus. Iha serimónia ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, agradese ba jestór sub-rejiaun sesante, tanba durante ne'e apoia ona servisu estatál iha nivel baze. Tanba ne'e, eis-ministru Interiór ne'e rekomenda ba jestór foun atu koopera malu, hodi halo levantamentu kona-ba problema sira ne'ebé akontese iha sub-rejiaun Pasape. Primeira vez, suku Malela bele foti ema ida ba administradór de postu. Tanba tinan naruk ne'e sempre Abani, Abani, Abani. Ne'e agora, Abani sira fó fatin ba suku Malela, bele foti sira-nia, husi sira-nia suku ba administradór de postu. Ne'e, ha'u sente katak jestu ida kapás hatudu unidade entre povu Pasape. Saida mak nia tenke halo? Primeiru, nia tenke halo levantamentu, nia tenke ko'alia didi'ak ho ida sesante ne'e, para haree se problema saida mak komunidade ne'e, sesaun saida maka la kompletu, para nia depois bele halo relatóriu ida, bazeia ba mós relatóriu ne'ebé ida sesante hato'o ba nia. Jestór nomeadu Paulino Marques agradese ba konfiansa no promete sei hametin liña koordenasaun ho komponente hotu iha suku Abani no Malela atu luta hasa'e produsaun agríkola hodi minimiza independénsia produtu importasaun. Eis-jornalista RTTLP ne'e fundamenta mehi ne'ebé atu atinje ba moris di'ak iha futuru bele alkansa liuhusi unidade, hametin liña koordenasaun no promove kooperasaun di'ak entre komponente hotu iha komunidade suku rua. Ha'u hato'o agradesimentu ba Governu Sentrál no Rejionál Oekusi ne'ebé fó fiar mai ha'u atu asume knaar hanesan administradór postu administrativu Pasape ba tinan 5 oin mai. Ne'e nu'udar biban ida hodi kontribui direta ba dezenvolvimentu iha aspetu hotu, atu liberta povu iha suku Abani no Malela husi kondisaun difisil ne'ebé iha. Mehi moris di'ak iha futuru só bele alkansa liuhusi unidade metin, koordenasaun no kooperasaun di'ak entre komponente hotu iha komunidade suku rua ne'e. Tanba ne'e, maun-alin to'o knaar to'o lopo, fas-obes bangsat nonos nia oan sira, liuliu intelektuál sira, mai ita hamutuk halebur ideias konstrutivas, pasus konkretus, no oferese kbiit ne'ebé ita iha atu dezenvolve postu administrativu Pasape espesiál, hasa'e kuantidade no kualidade produsaun agríkolas, hodi minimiza dependénsia ba importasaun. Jestór sesante Anton Ulan asume kargu nu'udar jestór sub-rejiaun Pasape dezde tinan 2008 to'o tinan 2024. No promete sei koopera atu servisu hamutuk ho lideransa foun, nune'e bele dezenvolve di'ak liután sub-rejiaun Pasape durante mandatu. Durante tempu naruk ha'u mós espera katak ita Pasapean tenke troka malu atu bele kompleta ba malu. I to'o agora, to'o nia tempu ona, ita bele troka malu, fó hanoin ba malu. I ba oin ita sei kolabora hamutuk atu lori Pasape ba oin. Postu Pasape durante ne'e funsionáriu estatál ema na'in-rua. Ha'u de'it ho ha'u-nia CDO. Agradese Pasapean ida mai tan. Ida-ne'e ami orgullu tebes. I ha'u prontu atu servisu kolabora hamutuk ho nia. Ida-ne'e nu'udar funsionáriu públiku ida, ita funsionáriu públiku atu serve, la'ós funsionáriu públiku atu ita ataka malu. Bazeia sensu populasaun tinan 2015, hatudu iha sub-rejiaun Pasape, totál populasaun hamutuk uma-kain 1817, kompostu husi suku rua, suku Abani hamutuk 1455, mai husi aldeia tolu, Haemnanu, Naetuna no aldeia Pasape. No suku Malela, populasaun hamutuk 362, ho aldeia ida de'it.